Bonjour chers compatriotes du Congo. Je m'appelle Patrick Rosenberg. Nous sommes aujourd'hui dimanche 26 juillet 2026. Ouais, c'est ça. Mes chers compatriotes, lorsque les arguments viennent à manquer à un dictateur sanguinaire de la stature de Sassou Nguesso, qui a passé plus de 40 ans au pouvoir sans aucune vision économique ni bilan positif, les métaphores prennent parfois leur place. Traiter la diaspora congolaise d'oiseau de mauvais augure ne répond ni à la mauvaise gouvernance économique, ni à l'absence d'industrialisation du Congo, ni aux multiples échecs et fiascos de Sassou Nguesso dans tous les domaines. Ce ne sont pas les critiques de la diaspora qui affaiblissent un pays dirigé par des voleurs, des criminels, des médiocres et des incompétents cadres du PCT, mais la corruption, les détournements de fonds publics, le népotisme, le tribalisme mboshi, la mauvaise gouvernance qu'elles mettent en lumière. Et aimer son pays, ce n'est pas se taire face à ces difficultés, c'est avoir le courage de les nommer pour mieux les surmonter. C'est dans cet esprit de responsabilité citoyenne que je souhaite répondre aux propos du criminel incurable Denis Sassou Nguesso, qualifiant une partie de la diaspora congolaise d'oiseaux de mauvais augure. Mes chers compatriotes, les oiseaux de mauvais augure ne sont pas ceux qui critiquent les voleurs, les criminels, les médiocres et les incompétents cadres du PCT. Ce sont les réalités que vivent les Congolais au quotidien. La pauvreté, le chômage, les hôpitaux en difficulté, les écoles dégradées, les coupures d'électricité, le manque d'eau potable, les salaires impayés, les pensions de retraite en retard, les bourses d'études non versées, une dette publique élevée, la corruption, les détournements de fonds publics et la dégradation continue des conditions de vie des Congolais. Ces réalités ne sont pas les fruits des critiques de la diaspora. Elles sont vécues chaque jour par des millions de Congolais. Après plus de 4 décennies au pouvoir, il est difficile d'accuser les critiques de la diaspora congolaise d'être responsables des échecs et des fiascos de l'idiocratie qui gouverne notre pays. Le premier bilan à examiner est celui des voleurs, criminels, médiocres et incompétents cadres du PCT qui gouvernent depuis tant d'années. Le Congo dispose d'immenses richesses pétrolières, minières, forestières, hydrauliques et agricoles. Pourtant, malgré plus de 4 décennies de recettes importantes issues de ces ressources naturelles, le Congo peine toujours à construire une économie diversifiée, à industrialiser son territoire, à créer suffisamment d'emplois pour sa jeunesse et à offrir des services publics de qualité. Ce paradoxe interroge inévitablement la qualité de la gouvernance de l'idiocratie Nguesso. La mauvaise gouvernance est devenue un problème structurel dans notre pays. Elle se traduit par une gestion opaque des finances publiques, une corruption institutionnalisée, des détournements de fonds publics dénoncés, une absence de redevabilité des responsables publics, un manque d'investissement dans les secteurs prioritaires et une incapacité à transformer les ressources naturelles du pays en prospérité durable pour la population. Un pays riche en ressources ne devrait pas avoir autant de difficultés à assurer l'accès à l'eau potable, à l'électricité, à une éducation de qualité, à un système de santé performant et au paiement régulier des salaires, des pensions et des bourses d'études. La diaspora n'est pas l'ennemi du Congo. Elle envoie des fonds à ses familles, investit, partage des compétences et continue de défendre les intérêts du Congo. Critiquer la mauvaise gouvernance du régime des voleurs qui gouverne notre pays ne signifie pas souhaiter l'échec du Congo. Au contraire,
c'est réclamer une gouvernance responsable, transparente et tournée vers l'intérêt général. Les dirigeants passent, oui, mais le Congo demeure. Notre devoir en tant que Congolais de la diaspora est de dire la vérité lorsque les politiques publiques ne répondent pas aux attentes des Congolais. Le patriotisme ne consiste pas à applaudir tout ce que fait les voleurs, criminels, médiocres et incompétents cadres du PCT. Il consiste à vouloir un pays plus prospère, plus juste, mieux gouverné et capable d'offrir à chaque Congolais des perspectives d'avenir. Si dénoncer le pillage de nos ressources naturelles, dénoncer le tribalisme Mboshi, la dictature Nguesso, les crimes, la médiocrité et l'incompétence des cadres du PCT fait de nous, la diaspora, des oiseaux de mauvais augure, alors ce ne sont pas les oiseaux qui créent la tempête. Ils annoncent simplement un mauvais temps que tout le monde peut constater. Les problèmes du Congo ne sont pas nés des critiques de la diaspora. Ils sont le résultat de mauvais choix politiques, de décisions de gouvernance mal orientées, du manque de vision des cadres du PCT, des échecs et des fiascos accumulés au fil de 4 décennies de dictature sauvage de Sassou Nguesso. Lorsqu'un dictateur criminel comme Sassou Nguesso exerce le pouvoir depuis plus de 4 décennies, il est normal que les Congolais évaluent son action à partir des résultats observables dans ce contexte. Répondre aux critiques par des qualificatifs à l'égard de la diaspora peut être perçu comme une manière de détourner l'attention des véritables enjeux, détourner l'attention des échecs, de ces fiascos. Et c'est une fuite en avant de la part de Sassou Nguesso. Une réponse plus convaincante consisterait à présenter des résultats concrets et mesurables en matière de croissance économique, d'industrialisation, de création d'emplois, de diversification de l'économie, de lutte contre la corruption, de transparence dans la gestion des finances publiques, d'amélioration des infrastructures, de qualité de services publics et des conditions de vie des Congolais. Voilà, Sassou. C'est la réponse que la diaspora attendait de toi. Les Congolais n'attendent pas des métaphores d'un criminel comme Sassou Nguesso, ni des formules destinées à discréditer ceux qui expriment leurs inquiétudes. Et les Congolais attendent des institutions fortes, une gouvernance exemplaire, une justice impartiale, une gestion rigoureuse des ressources nationales et des résultats à la hauteur des immenses potentialités du Congo. Le véritable patriotisme ne consiste pas à faire taire les critiques de la diaspora, mais à créer les conditions d'un développement durable, d'une prospérité partagée et d'un État qui rend des comptes à ses citoyens. Mes chers compatriotes, le Congo mérite mieux que l'immobilisme, la résignation et une gouvernance sans vision. Il n'a pas besoin de dictateurs criminels comme Sassou Nguesso qui s'accrochent au pouvoir sans projet capable de transformer durablement le pays. Le Congo a besoin de femmes, d'hommes, d'États visionnaires, de femmes et d'hommes d'État visionnaires, intègres, compétents et profondément attachés à l'intérêt général. Des leaders qui considèrent le Congo a besoin des leaders qui considèrent les richesses, les immenses richesses du Congo comme un levier de développement pour tous et non comme une fin en soi. L'avenir du Congo ne se construira ni par des invectives, ni par comment dirais-je, la stigmatisation de la diaspora, mais par une gouvernance responsable, une démocratie vivante et un leadership inspirant au service de tous, sans distinction d'ethnie ni de région. Monsieur Sassou Nguesso,
Les oiseaux de mauvais augure ne sont pas la diaspora, mais tes multiples échecs et fiascos. Vive le Congo, vive le peuple congolais, vive la diaspora congolaise. Je vous remercie et vous prie de partager massivement cet audio. Au revoir la semaine prochaine, Patrick Rosenberg.